Dong seluruh nama kiri wanita bahasa amal rumata yang jumlah mahita itu mariti saya buku ini nomor 12 musik nomor 12 Dipuji roh hakodoh Jehovah Tuhaki. Dipuji roh hakodoh Jehovah Tuhaki. Bubut balik tahun dos di papenami. Oh Jehovah di bawah nami nangusomba jalan tanda kami di bagasan kewarni Tuhan Yesus Kristus dohot di barbadian marlubuluk marlas roha kami saludutna di bagasan tikion ali Tuhan maka langsung saludutin dan dimasang dohot kasih roha naung kubang ilalau kami tok-tokai magubo tok-tokai marahi pasong tok-tokai marlas roha jalan ang balgay mengalihong kulihan ima paklimon di hamuluan na sorasuda na sotarlehon ni malangi sebe narong di Portillo marpaklimon kami dari Tuhan marsidohon kami di hamuluan na sorasuda ima Parbuin ni panubusion ni anak mo Jesus Kristus makitimudarna. Ido apalan na ubal ka hulog mo kami ni Tuhan di sa luhut gumini ngulunan ay parajabar kami dito di hasorangan na binalaliwi. Molotong turok jalagodak dia kalas ni rohanami di hasianano at dorang sa hubungan di hami hangoluan na sorasude sa luhut na wala sorminan ni natoktongi doi imang maluan na surasuli atau mali Tuhan ajari mahami molo hujakon kami hujalo kami malasok kami saludut na pasuk-pasuk di molu nami sisatokin na di Portillo luas mahami toktong marlas roha ajari kami mandok maulian itu alupanmu ubal kasiani patau kami dari pasu-pasu tu saluhut na ang umaliam iman ang huida kami di ulaw nami botaryon nung nasikop ali Tuhan di na nilehong mo gajanyo mo di na puro nami umurahe mo sinaga sa daryon boho umur ng 70 taon lasrohan namin ni Tuhan saluhut na kami makalason, magsaulihon, pasupasumi ng burunan. Gabisada halalas miruhan na balga. Alamonang nagburunami mamulus hamaonon parsahiton si taonon. Diyak kaari na salpui. Alani guday haliman wain balga niya si roham ulong iroham. Na manugunugu pataruhan ng burunamyon alay Tuhan. Maday gumor 70 taon. Alay Tuhan. Nung hubasahat kami ang Panginoon sopa elehere nami dopako siyang sa luhut hula-hula tulang bonanyari sa luhut na todong dongan sa ulawan ali-ali tangihon may ya Tuhan
Jalaw may tabang mahibasa di pamatang inamboro namin. Limang gadyang yun, dumugin Tuhan. Asa toktong mangulo pakirimon na ikon pagjabar pinamaluan na sa rasuda. Jalaholo ni Tuhan, buhirin rohanami. Mga lehon dami holong sa tiroha, dinamburo namin, rakdo, tamang buko namin dito nga ni keluarga. Paging sa urmatuan na siya, nahiring-hiring sa luhun na pinapak na siya, di akaari na nero. Jehovah di batama namin, pasubah-subah sa luhun na, pasikonglas ng rohan namin ni Tuhan. Iyang tulong namin sa daryon, iyang kanapasahatong hata na uli, hata pakrimon, hata nadinggan dito man ni keluarga ng bihami be. Lehon maka na uli nadinggan, tujuluan niya riyon ang Tuhan. Di sudi ragam niya kapakrimon si Wong Niroha, ito man ni keluarga ni namburo muro namin. Lumubi mo ni Tuhan, bilay namin, lain kuwando idola, silalahi ali Tuhan, ama ni Rahel. Magiluhan ito lupan mo ni Tuhan, iparsoriyon na tohon gero bilay namin ni Tuhan, margugulay na ni bahinom mo, lehonom mo apura-apuro siya banwa gijak, asaw na kalok madilim, ito man ibikiran na. Di lumang misteri ibikiran na, igo ito di porbaliyay. Asa somatia be na nirupan nilay namin. Toktong goklas ni Roma ay gudang akan uli na rigan na daw dobi halas salon na. Asa maghidelas ni Roha suluk mahimason tujuluan niya yun. Pagguguy ang kauban, pagguguy ang ka na magkulong ni Roha, pagguguy ka na gamis. Buhay na namin ni Tuhan, sumiko, diyan na tumakas tujuluan niya yun, mangulog po, makalasot niya di basabi. Hirim rohan namin ni Tuhan, tuwag ka ari naman ito, diya kaulaw namin, diya kaparjumpangan namin, diya kaparsawaran namin, toktong buhay namin ni Tuhan, ramekil, makalasot, sa luhod na dengan di basabi. Masihar mahal ni Tuhan, pamalum ma. O naman daw ni suduk ko tama mo nagkukumasoy ka ni Tuhan. Mga lehon akka na inasiholan ka rin namin. Buwi ito ay na Panginoon. Mamuji pa sa kapon kuwan mo na bali. Nang bilay namin sibungarang dohon ibuto namin ni Tuhan. O manatotong mga limang buhay pason mangulaw-ulaw yun ang kapikiran laho patupaw na kanamuli na lumenggang dokpak ang buho namin o ulay namin ay Tuhan. So dito di porbaliyay iman na manggonggong na siya diya kainganan doon keluarga na siya biya di Tuhan. So maniman ang dito manibagason suru-suruan mo siya bermangijang madongani mangudingin na siya riyan doon porngin margugoyhon na siya diya karagaw niya ali Tuhan numatong apalasikop beulon nami sa daryo. Takas kuy lalakami pandongan yang mudi pangiring-ringong mo sa arabitikyo. Marture mar lasiro ang kami sikop dame jala ulo-ulo. Atong o mali Tuhan na mga limang sa loob na paglimon nami tangiang nami o manatoktong madungan ni kami moro na yung mardumong sirat kami tuho mo pasakan kami dahil ng pwede namin. Ramoti ang nang mulat, tuang kabagas na si Gabi, Ramoti ang nabunagan na mo taliko, kami no bitaw manibagason, so nang sungani bumibuan na siya. Di atas ni sa lubot pangiluan namin ang Tuhan, manobang mangilit kami. Sesa masalubot na doon sa pangalusyon namin, paibaro haliriyon namin, dyan urubi kami mangulang ang lomang ni Roham. Asiro ang Tuhan, tanihong mahami, isalubutan yan namin, dyan uloy may ibagasan buwang ni anak mong Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Rahmahita Panginoon kita niya, ali ama namin. Ali ama namin na di banwagidyan, sa inarbahiya magwala, sa Roma harajaw mo, sa isaw pangumang ni Roham di banwagawang so na di banwagidyan. Eman maguhagi sa daryon ang maluan siya pari, sa isa malusa namin, sa mapanisa namin,
Bidosa didongan nama dosa Tuhan. Unang kali dogi untuk pangujunan. Baru dua hati siapa aku. Ay bodoh na punang rajau. Dohong kaguguhon. Roli asanamu salihin dilina. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Olong rohani di bata ama. Doh persoalan kami perbadia ma. Nama dongani hamu saluhutna. Amin. Moras madina. Moras madudu.
Begini Jo, asal tak konfirmasi Jo, dah teleponin nombor kau, ajak si Renda, asal ribur kita. Ino hatang nombor, sukum mah, bergabung sudah hoy-hoy na kau. Baik na si ribur-ribur yang orang berus. Anak doamu Mau di Papena. Oke. Anak magoyan din na. Statue. Kamu nak mas Deju? Anak baik, rak.
Ikut. Ayo. Sasaraho Hiroaki Marinari Tiki Mamu Ngarohaki Darani Pinggam ni Masa Sasaraho Tomiya Hiroaki Mandori nakakaki bunga soja di rumah nakori bagas romaki yeah kita kita dua satu dua iyo pakarako Asia
Lagu favorit